Nosweddau i chi gyd a chroeso cynnes iawn i Theatr y Grand yma yn Abertawe unwaith eto. Nawr rwy'n deall bod criw o lanelli yma, oes e? Ble chi'n eistedd, ble chi? Wel, i chi dros y lle i gyd, wedi dod mai joio. A does neb tebyg i bobl Llanelli am joio, credwch i fi. A gobeithio byddwch chi gatre hefyd yn mwynhau'r nosweth gyda ni. Pa well ffordd o agor y noson na gwrando ar leisiau grymus Boys y Sosban, cwr meibion Llanelli gyda threfniant i arweini Ddeifion Thomas o gân gan Dafydd Iwan a Hefin Ellis, yr anthem Geltaidd. Rowch croeso twym galon Abertawe i gwr meibion Llanelli.